Bangladec mone dirai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí Arkanor Bangladeci ma boinain, murubbi hozorot, ulamaye keram ókkol, nojuwan bái bondú ókkol, zedún talebe elom kelas ónotara motor futu lakó gurú salam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ehón ziín niki koumolla hotá hoó forer, híin no hoibó. Kiyá? Etará óilde ki Burmese organization. Thungin hoódde héte zibá niki Europe mazé asé, lesot dóri óre táke. Edde lesot dóri ziyán niki táke, íba óilde ki Burmese organization. Héte koumolla ekkán, mani koumolla no, tar góror uggúa family lla tó defa gorí no faribó. Uggúa zodi burá ma asé hoilé ma uwáre tó aníbolla defa gorí no faribó. Kiyá? Héte sirif bana Bormar koum hísafe híyan be faribó de. Ar kessú defa gorí bolla nái. Héçe yó kessú faitto. Mogor lekin Nur Salamor fise fise fori giyói. Duniyar mazé dekóne jahannomi insánor fise zodi táke hoilé nize yó jahannomor torikar mazé ói zagói de. Koumor boddua fon mani jahannomor torika ói zagói. Saudi Arob mazé giyé fulor sóra uggúa diyé. 10 dito tó hom az hom biccác óile gorí faittám. 10 mazé ekkán kimot asé hoiyóre. Uggúa zotón diyé gurur moton welcome goijjé diya. Ar héçe zibá niki habos dóriyóre tíaiyé bidiyó mazé boiccé, manúic íba ere hoiyé dé. Azinga Busir, héçe Azinga Busir accíl. Hétara abe hoiyé dé keén hoilé, añárattún Mog bagir loi uggúa ówa foribó, Mog bagiré support gorá foribó. Héen hoiyóre hotá hoiyé dé híin eri. Ó hoillar bazi ól, Mokkar zobinor mazé aijjó keén héndilla manúic, héndilla manúicoré keén aijjó keén mouka keén diyó. Defa zodi Mokkar zobinor mazé boni faredde héndilla óile, Arkanor zobinor mazé bonte asan. Mogor lekin zeén óibo goi Arkanor zobinor ma boinain, ónora tarár intezar mazé no táker, tarár hútku tará defa gorí félar. Yíano cúkuriya, alhamdulillah. Ehón Thungine zaiyóre dóng dedde keén hoilé, manúic uggúa hoór hoddé no ni, Thungin beca beci guccá ói giyói. Kiyá? Saudi Arobor razar loiyóre hotá hoói no fare de hétolla hoór. Hoitó asé na Saudi Arobor razar loiyóre. Mor kiyóre ti Arobik no zano de óit fare. Saudi Arobor razaye héndilla broken English no hoibó. Ar héçe honó interpreter honó gorí no farer. Kiyá? Interpreter íba yó mani imandar koum, imandar zodi manúic óiye hoilé, Arkanor zobinor mujahidinor ikká hoiyóre boi táibo. Yíano musibot. Uggúa maincé hoddé no fúnor, hétar bafor nam, héte hon zagat táke. Wow, that is fantastic. Ende beca beci taajjub fa ma bola to. If Thungin have ability to arrest them, okay, let is to the government. Eta tui zodi héndilla zodi toufik táke en hoilé, tar capacity zodi sombol gorí zodi bol der en hoilé, hétare goittó hoó. Héndilla uggúa manúic Saudi Arob mazé dóitto hoó. Náki héndilla hoitó sódde. Yar agottún some of the ARU member to give the report to Saudi Arabian government to be arrest some people. Saudi Arab mazé yar agottún ARU ttún kissú maincé report diyóre baade Abdullah Maruf tarare deport diye, fonna tarare golai je, híyanor mazé aró manúic golai ri faijjum, híyan thaijjó de falla. Híyan dila gorí mesal gorí báfi to sódde falla. No, you can't do anything. Because we must to have right to self defense for our freedom, the right. Because we cannot, we don't want to live under the servant. Añára ar gulamor mazé zindigi no goijjum. Mout, hayat, rizuk, ennán Allar átor mazé. Mout aiccé, duniyattún zoó foribó. Rizuk háibar asé, hái zoó foribó. Honó ekkán entezar goríbolla rasta nái. Ehón Moge right fonor baade Mogore decitta donor baade Bormar government loiyóre opposite dec hári loibolla buli sar. The Burmese government already give to the right to the Rakhine. They have nationality in Myanmar, but our Rohingya people, we don't have nothing because Burmese military armed forces, they never try to give our right. That is the mean we must to have raising our rise of the voice, the freedom of the speech, because we must to take our right, because that is the law. That is our land. Arakan is our land for Rohingya people. Arkan hoódde nan añára Rohingyar. Thinking, if you have anything challenge, show up in front of to the world, not by yourself. Tor ín tui no hoic. Tottú ze hoó foribó hoilé duniyar muúntu aiyóre hoó goi. Añára nojuwan fuain ziín niki así, añárar maa bafor defa añára hút hút gorí faribá. Añárar maa bafor, añárar bái bonaindor, añárar decittar, añárar faraillar, añárar murubbi zedukkún niki así, iínor defa ehón nojuwan fuain ziín niki así, iíne defa gorí faribá. Kissú nojuwan fuainde no goríbo. Kiyá? Tará báfiyóre saibó. Kissú nojuwan fuainde hoyat, mout, rezuk sirif Allar átot. Tor átot no. Tui kissú no, tui nothing. Anyone. Yar mazé asé anyone. Tuáñrattún mani keén hoilé Arkanor zobinor mazé añárar maa boinain zodi defa goijjé hoilé, etará eçé organization solai no faribó. Kiyólla hoilé organizationor mazé, organizationor motolob mani uçé zodi defa gorór hoilé, tuáñrar maincé zodi defa gorór to, héçe tuáñrar maincóre marer, marer, marer goillé óibo niki? Tuáñrar maincé defa gorér, héen goiyóre ekzone hoit fare. Kiyá? Azar óileyo koumi hásrot asé de tálla. Ziíne niki duniyabi etabare buzé, tará duniyabi insanolla thane. Héndilla óile añáráre ziíne niki zulum gorér, manúic iíne niki duniyabi lasé. To ar héçe ziín niki Europe, America mazé ziín niki organization asé, iíno duniyabi lasé, tará hísafe tará. Hétarar muúntu zodi añárar hotá hoó foribó hoilé, nauzubillah, noóile añárattún tará boni zoó foribó, tarár hotá añárar hotá taráre buzáite. Mogor lekin añárar botafe añára buzáile tará fúnibo, mogor lekin etabar no goríbo. Kiyá? Tuáñrar maincé de defa gorér en gorí dhac gorí hoibó. Hétalla etará defa goré de yíanoré razi no. Etaráttu kiyén hoilé, hóde tuáñrar fuaindó hóde yían kala tata no zane, yían kala tata foda foribó. Baade bó hóde thá thalaince mazé zai faribó de en hoó. Toi etaráttun mamul óilde hénnan. Etará organizationor mazé hoibó de keén hoilé, añárar maincóre kissú modot goró. Endilla óile kissú zodi budget fai en hoilé tará kissú ze hoó foron, toi baade unore de no dibo, no dibo. Komor bazaror mazé kissú nái. Eçé beca beci endilla Europe mazé organization ókkolore fán ókkol de. Tará koumor leader ókkol, ini dhai dhai futu maribo. Zeçé zeçé dhai dhai futu maribo. Ennan usol, organizationor usol mani duniyar mazé sobse proof átor holomor leká no, ek lombor picture. Yián ódiki social media mazé real picture ekkán dahái faijjé niki, yián proof ói giyói. Mone óile tuñí hoógoi no hoógoi. Futu dahái faijjé niki, furai giyói. Aññí gilam futu maijjé. Yián be proof sade tará. Etolla, ehón ziín niki zaiyóre dómki dór. Saudi Arab mazé zaiyóre hóde añára Saudi Arabor razare hoiyúm. Saudi Arabor raza yó bewakuf no. Tattún umor, taró moot asé, taró hoyat asé, taró rezuk asé. Toi añára eggúa Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore mani de híntu buttún ummot, híba yó raza, híba yó de mani de híntu ummot. Híba yó hoi fare de keén hoilé Rohingya koum iíne 100 bosór foijjonto duk far kiyólla fadde. Sirif bana tuáñrar duara fadde. Keén ziíne niki Burmese organization maijjó, añára de Bormattú right loidde. Ziín niki Rohingyar nojuwan ókkol asé iíne. Ziín niki gorib maa boin asé. Ziyán niki Arkanor zominor maa boinaintú lager yián no faibo. Ziyán niki fúinto mon no hoór yián hanor mazé aiyóre bari faibo. Toi BJT ek zagator bisat ar zagat der. Neká ek zagar mazé gorér, fua ar zagar mazé biyar. Defa ek zagat gorá forer, ar zagat zaiyóre fua dórer. Maa bola beggún kela one by two. Haf haf kela óiye maa bola. Aiyó. Ehón kissú maincé mani kenún hoilé social media mazé koumolla hotá hoódde íba duniyar muúntun hoódde. Kiyólla duniyar mazé ekkán hotá hoití mukóre cupaiyóre hotá hoó. Mogollá ki ziín ki social media asé, Rohingyar maa boinaindor millotor hotá ókkol hoódde, tarár becá beci cúkuriya. Héçe bútore zibá niki Ali Tainjo hoódde hé zagar zibá niki nojuwan fua asé, étiyó Ali Tainjor niyamotoré háiyoré, híntun rezuk hái, Allar diya rezukoré háiyoré, mehénnot gorí kabile ói aziya koumolla ham gorá foredde yíanor mazé ham goríyoré zar. Mogor eéñte social media hoóde yían onó ekkán honó tuña muña ham noó. Yíannan nizottúno bicí mehénnot goríyoré, ar uggúa 10 zonoré buzáiyoré, oinno decé buzí fare fán goríyoré, sacrifice gorí hotábattári hoó fore, tará hoó. Fua íbaye media hísafe hotá hénnan hoiyé de yíanolla. Manúic híine interview zaré der, taré hoódde ekká corom no lager. Toh ó fuaye hoiyé de félla buliyóre, fua íbaré, aññí Saudi Arob zailé, Saudi Arobor razaré hoiyúm, OIC mazé hoiyúm, OIC, OIC íba óilde ki, íba zodi Islami organization noóile, oinno organization óile, nizor musolman báiyoré tokolif di faribó. Osúzi oinno organization, OIC buli nam asé, oinno organization ói en hoilé, añára eggúa koum, Rohingya koum, añárattúno abas asé, añárattúno abas tulá foribó. Honnán right, honnán right noó, honnán saá foribó. Hétolla zedukkún niki Europe, Americar mazé hás gorí Ali Tainjo hoóde zaga yíanor zedukkún niki nojuwan fuain ókkol onotará asó, onotará ennán tahid gorí asó. Ibá uggúa student fua, Arkanor zobinottún Ali Tainjo hoóde zaga yíanottún aiccé dé. Mehénnot sirif bana nizolla noó, fura koumolla, sirif Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Allar foroz edde Nobi sunnot mutabek gorédde ham. Goittó mone nohoileyó nogorí faittó, mogor lekin goríyoré zar. Hétolla ehón nizor zibá niki Saudi Arobor mazé zaiyóre bisar diyum, aññí héçe zaiyóre immigrationoré hoiyúm, fonla hoiyúm, fuain híinoré gola fela baiyúm, ziín niki mediaye hoiyé, duwa duwa mediaye hoiyé, híinoré gola fela baiyúm. No, you don't have any power. You the American public, just only you public. You don't have the right to give the punishment out of the country. Only American government can do the solution. You don't have nothing. Zibá niki mukóttu niyalar híbattú honó kessú nái. Híbaye zero, zero kessú gorí nofaré. Kiyólla en hoilé íba American public de tolla. Americanor uggúa zodi professor óile dó híbaye publicor bútore, governmentor bútore baza no táke. Sirif bana Americar governmenttú right asé dé, hár ekkán countryr mazé zaiyóre defa gorí faron. Hénnan American governmentor right. American government baade kiyé nan defa gorí no fare. Mogor Americanor mazé héndilla oinno zonor hotá noó fúne. Kiyá? Eçé sirif bana report di fare dé, report olla añáre bisar gorí diya furana hoi no fare. Kiyá? Report olaye borabor report loi faijjé en hoilé híbaye takid be goríbo dé, híbare zulum no goríbo. Hétolla ennán super power boni faijjé dé United States of America. Onotará hotá cúni zaibóre fúno. Ehón Tonkin Saudi Arob mazé giyé dé kiyólla hoilé, za foittó dé manúic ibáttun, híbaye no zaiyóre ibáre de fare. Kiyá? Hotá batil ói zehón, batil ói zehón, hotá maincóttu fara zagói, a foittó dé íba no aiyé, no afor dé íba aiccé endilla. Toi Indiattú honó ekkán hotá hoilé, honó uggúa maincé zodi, hattú ki jozba nái né? Jozba asé. Añára hámaka, Añárar zaga añára loiyum. Añárar rait añára loiyum. Kiyólla 70 bosór foijjonto gulamor mazé añára táki giyói. Dúriya kabba saik dóriyoré koum beggúne azadi faiyé. Añára hé decor mazé accílam, añára aijjó azadi no fai. Héna rait duniyaiye hoódde ki? United States of America ye hoódde ki tuáñrar rait tuáñrattún faa foribó. Héna Donald Trump hoiyé de hotá. Toi héndilla mazé hár ekkán decóttun, hár ekkán zagattún, hár ekkán górottún, hár ekkán farattún, hár uggúa cenelottún añárar rait añárattú luwa foribó. Añáráre nodilé añárattún loi fare de, hé surot loiyóre luwa foribó. Kiyólla en hoilé duniyai hoódde ki hé surot loiyóre lo, noóile tuáñráre mari félaibó. Mari félaibar agottú tuáñra defa goró, ena duniyai hoódde ki self defense. Defa gorón sa. Defa hámaká gorí fara foribó. Ziyán loi asé ennán loi. Toi tuñí ziyán niki dorhás tulór, ena tuñí defa goró de noó ni? Defa goró. Ar ziyán niki tuáñre lorí loi maitte, loríba osódde yíano defa goró. Guli loi maitte, gulíba osá foribó. Toi guli juab guli loi diya foribó, lorí juab lorí loi diya foribó, holomor juab holom loi diya foribó. Yíanore hoódde ki self defense. Yían Rohingyar fuain zini niki ehón self defense gorér. Toi hotá tuñí hítottún hoiyé de hísabe, yá hétarare Saudi Arab mazé góla felaiyum. Saudi Arab razare hoiyum. If you have the power, Tonkin and anyone, you guys live in Europe, that is okay. We know everything. If you have the power, if you have any kind of power, show up in front of to the Rohingya people in Saudi Arabia. We have mind, we have education. We must can tell everything in front of the in Saudi Arabia prince. We are not scaring. We only scare Allah subhanahu wa ta'ala. No one in this world. Añára e duniyar mazé kiyóre dhorabar rasta nái. Hókor mazé nizor jan kurban. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala baad. Etolla Tonkin Saudi Arab za, zeçé zaibo zouk. Kissú kissú maincé hoódde ki, Tonkin sáb becá bicí guccá ói giyé goi. Guccá hár loiyé de. If you have anything to run, okay, let to us now. Etolla tui zodi kissú hoibar tákile, zuban asé ni, zuban loiyóre hoitó hoó taré. Tonkine yar agottúno Nur Salamor fúañti fúañti zai zaiyóre, India zaiyóre, Indiar mazé yó kissú maincóre ziyólot gólai de asé. Kissú fulic fiyadaré hoiyé, haré hoiyé. Yá yó Saudi Arab mazé zaiyóre fulic fiyadaré hoiyóre ziyólot. Héndilla hoiyé de manúic asé né dahái do. Kiyólla, añára ziín niki nojuwan fuain ókkol Europe or mazé aiccí, we must to have the right. Toi etolla hoitó de keén hoilé, yá Saudi Arab mazé zaiyóre dómki der buli hoódde no ni? Yeah. Because we must to tell to the Saudi Arabian government too. Añára public ottún hoó foribó. Eçé ziín niki embassy asé, Saudi Arabor embassy Europe or mazé, héçe dorador gujjat zaiyóre hoó foribó de. Keén? Manúic ibá ibá tor zagar mazé zaiyóre endilla endilla report diyóre aiccé, folna folna. Lombor ibá ibá, eta cókol ennán, ete folna zagar mazé táke, Saudi Arabor zagar mazé. Iíne eçiyar hotá loiyóre héçe maincóre hóti goríbolla sar. Kiyólla en hoilé, enní no de ki añárar father, mother, añárar relative. Añárattú uggwá right asé, tará ek zobanar mazé añáráre hábai labai elóm foraiyóre, zaga iínor mazé foijjonto aái fare fán foijjonto añáráre héddur rasta gorí diyé. Ehón añárattú uggwá right asé, ziyán niki añára eçé aiyóre freedom of speech asé, tálla bóliyoré añárattú hámaká ki gorá foribó? Request gorá foribó añárar maa bafore añárattún musibottún basabolla. Hénan añárar right. Añárattú hámaká hénan gorá yó foribó. Hénan no goillé honó ekkán rasta nái, ar defa goríbo. Zedukkún niki dec bidecor mazé aiccé de Rohingyar maa boinain ól, onotará dojjalor feçottún basi táikko. Ehón keén keén dojjal ókkol neillé deikkó né? Foóila cúrut yar agottún Arkanor zobinor mazé tabbe ókkol accíl de híinor duara. Nekkar manúic, mehénnoti ola manúic, hímmot ola manúic, Arkanor zobinottún híjorot ówa foijjé, Arkanor zobinor mazé wafes zai no fare. Yá ehón noiya noiya dojjal ókkol uiththé de hénan dahá zar. Keén? ARU mimbaror mazé ziín niki manúic asé Saudi Arobor bútore, etará tuáñrar fuaindór zindigi sáf tabá gorí felaibó. Saudi Arobor mazé, Malaysiar mazé, Thailandor mazé, kiyólla hoilé ziín niki manúic koumolla nizor dinoré solibálla, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor sunnotoré adai goríbolla buli óre, ze maincóttu niki mehénnot gorá foittó, manúic iíne mehénnot nogorér, hétara hoódde ki, añára e rasta iínor mazé hoóde nuáñriyum, iín hoóde cóitanor rasta héen hoiyóre. Mogor lekin e rasta iín ehón cóitan ókkole dóri félaiye. Toi manúic iín sailé atten saruwan fuan. Allah Gofurur Rahim cóitanoré yó takot diyé kiyamot bór foijjonto moot nogoríbo de hénnan. Kiyamotor baade beggúttun moot ói zaibo. Toi ehón só, ehón Tonking ARU mazé asé manúic iín. Deikkó né? Zaiyóre maincóre keén dóng der. Añára hoóde Saudi Arobor razaré hoiyúm. Yes, we must try to talk with the Saudi Arabian some police, immigration to arrest someone. Kiyólla só? Yara uttún ziíne niki Arkanor zobinor mazé cóppa cóppa hár ekkán goli golir mazé añára insáf loibolla buli óre nizor abas tuliyum. Héen hoiyé de manúic híinor fisé fura Ruáingga koum, maiya, morot, bura, endilla murubbi ókkol, gura ókkol, nojuwan ókkol, elómdar ókkol, talibe elóm ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol, beggún labbaik buli hoiré tiyai. Añára házirin hoiré tiyai. Híanolla buli hoiré, zetará niki ARU mazé accíl de mimbor ókkol accíl, hétara honó uggúa gobormentoré hoiyóre ki goijjé? Manúic híinoré arrest gorá faiyé. Tará moka ekkán zettán faiyé de hísabe híin deri ói giyé ma bola. Ehónor noiya thaimor mazé yó DG, endilla Tonking, fonla, etará dóng dedde deikkó né? Tará dóng dedde deikkó né? Tará dóng deddo. Etará dóng der. Kissú hoóde ki, añára American public, hoóde oinno decór mazé zaiyóre hoóde añára taráre arrest goijjum, añára fulic boni zaiyum hoór. No, we cannot do anything because that's the right only the American government. No, American public cannot do anything out of the country. Americanor publice kissú gorí no fare. Héndilla Europeor policy, American policy uggúa. Kiyólla hoilé Europe, America policy uggúa. Europe mazé yó publice out of the country zaiyóre kissú gorí no fare, sirif bana government fare. Agar se zodi ekar baror mazé honó uggúa maa boinain héndilla lagai diyóre zodi, hoiyóre zodi goijjé de héndilla óile, manúic híbare añárattún zedukkún Ruáingga maa boinain asé inottún abas ennan tarár embassy mazé zafán gorí tula foribó. Kiyá? Manúic inor duara añára Arkanor zominor mazé right faiti beci muckil. Añára ICC courtor faisala ennan fore aibó de ennan fore sai. Mogor lekin añárattún defa hámaká gorá foribó. Kiyólla? UN Security Councilorttún safe zone force di no fare de tálla. Toi héndilla óile añárattún safe zone force bana foribó. Híba óilde ki Arkanor mazé defa goródde hár uggúa nojuwan fuain, hár uggúa nojuwan maa, hár uggúa nojuwan bóin, hár uggúa nojuwan bái. Híba óilde ki añárar safe zoneor force. Toi safe zone force híbaye hár torika loiyóre defa goríbo. Mogor lekin añárar defar force ziín niki asé, safe zoneor force ziín niki asé, iíne oinno uggúa koumor elakare toba no goríbo, oinno uggúa koumor bura maincóre toba no goríbo, gura fuaindóre toba no goríbo, maiya fuaindór izzotoré át no tulíbo. Sirif uitar loiyóre defa goríbo, zibá niki zalem boniyóre aiyé. Toi añára sirif zalor lombe ki gorídde, defa gorídde. Iín Arkanor zominor maa ókkole hoódde. Etolla hoitó de keén hoilé, Tonking etar hotá modin óilde keén hoilé, añáráre yara uttú ARU mazé member dhoóñr bái zindigi cíya diyé, hé motabek gorí soliyum de. Keén? Añáráre zodi kessú Saudi Arabor hotá hoiyé hoilé, manúic íbaré añára hoóde manúic Saudi Arabor immigrationor hoiyum. Saudi Arabor mazé ziín niki public asé, iínottún suk nái no, iínottún suk asé. Aijjó honó kiyamot honó kayem no, maincór suk matár uore bolla. Beggúnor suk aijjó front, muúntun asé. Ezzone ezzone dekér. Toi Saudi Arabor immigration deikkó na, héçe kissú kissú maincé hoódde, Thungki beca beci guccá ói giyé goi. Thungki beca beci guccá ói giyé goi. Thungki must be the angry. Thungki can fight for the everyone. Thungki can do the everything. What I say? Tui ki hoitó sódde? Thungki can fight with the Saudi Arabian government? Why? Ete hoódde ki, ete Thungki hoódde íba Saudi Arabor government ot guccá ói giyé goi. Kiyá? Maincóre arrest no gorédde tálla. Oh my goodness. That is impossible. Etolla hoitó de keén hoilé, deikkó né? Endilla óile Thungki ottú de dur power tákile, if he have the power to have ability to arrest someone in Saudi Arabia, to give the report to the Saudi Arabian police and immigration, yeah, we must to see. We have to right to self-defense, freedom of speech. That's okay. We believe Saudi Arabia land is not our land. We are the Rohingya people. But we are the human. We must to have right to talk something because we are not the wrong. Etolla onotará beca beci zedún niki Saudi Arabor mazé asó mozolum maa boin, onotará mozolum dóilla gorí no táiyo. Kiyá hoilé, yá onotará saitó sódde keén hoilé, one aijjó zinda asó de 20-30 bosór óiye, onotarár huzde endilla onnán niyot do ziyán niki defa gorí fare. Deikkó né, hondilla hondilla cokól loiyóre boni boni aiyér. Foila cúru masumor cokól loiyóre aibó, baade hámela goríbo. Hétolla onotará hoitó saidde keén hoilé, ehón Saudi Arabor mazé giyé, Thungki beca beci guccá ói giyé goi, Thungkiye mariyóre fana gorí félaibo, de duniya zalai de félaibo, héen gorótto. Toi hín de duniya zaré zalai de, taré zalai do. Mogor lekin Rohingyar koumoré no. Yara uttú goijjó honó osubida nái. Kiyólla YCA noiya noiya atikka tuáñrare group banai diyé. YCA tuáñrar hotáre fúinni. We must to have this talk with the YCA group. Añárattún asé to right. Añára gura gura fuaindottún asé right. Kiyólla hoilé añárattún tarare buzá foredde keén hoilé háilla furu tuáñrar time furai zaibó goi. Aane wala generation or mazé tuáñrar fuain loi añárar fuain loi ere hámaha mil mila táibo. Mogor añára decide añárattún gorá foribó, añára keéngori uggúa boni táikkum de na. That is our right. Musolman bái hoó de íba, dec forok ói fare, óde báiyain forok ói no fare. Ennan añárattún tarare buzái diya foredde. Saudi Arabor government ore ar Saudi Arabor public ore. Saudi Arabor public ore zodi government no buzé hoilé, tará eçe embassy asé, direct zaiyóre embassy mazé hoiyum, honó osubida nái.